اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Ka ada, ya? وقال أبو حمزة الخراساني: من أكثر ذكر الموت حبب إليه كل باق وبغض إليه كل فان. Dan berkatalah Abu Hamzah Al-Khurasani, bermula siman yang memperbanyak ia akan ingat mati, niscaya dicintakan kepadanya man akan tiap-tiap yang kekal, dan dimarahkan kepadanya man akan tiap-tiap yang fana. Nyoe ureuëng le geuingat keu maté, nyan galak geuhnyan, neupeucinta geuhnyan lé Allah Subhanahu Wa Taala kepada tiap-tiap yang kekal dan neupeubungéh kepada tiap-tiap yang fana. Yang kekal itu adalah akhirat, yang fana itu adalah dunia. Nyoe ureuëng le geuseubut maté, le geuingat keu maté, nyan galak geuhnyan kepada akhirat, beungéh geuhnyan terhadap dunia. وروى ابن أبي الدنيا عن رجاء بن حيوة. عن رجاء بن حيوة قال: ما أكثر عبد ذكر الموت إلا ترك الفرح والحسد. Dan meriwayat oleh Ibnu Abi Dunya daripada Raja bin Haywah, berkata ia, tidak memperbanyak oleh seseorang hamba akan ingat mati, melainkan meninggalkan ianya hamba akan kesenangan dan kedengkian. Nyoe ureuëng le geuingat maté, nyan geutinggalkan kesenangan dan geutinggalkan kedengkian. Kesenangan-kesenangan dunia geutinggalkan, maknanya geutinggalkan dengki. Karena ngon dengki nyan bisa menghapus, menghilangkan seluruh amal ibadah. وروى ابن أبي شيبة في المصنف وأحمد في الزهد عن أبي الدرداء قال: من أكثر ذكر الموت قل حسده وقل فرحه. Bermula siman yang memperbanyak ia akan ingat mati, niscaya sedikitlah kedengkiannya dan sedikitlah kesenangannya. وروى ابن أبي الدنيا في كتاب الموت أن صفية بنت شيبة رضي الله عنها قالت: إن امرأة اشتكت إلى عائشة رضي الله عنها قساوة قلبها. فقالت: أكثري ذكر الموت يرق قلبك. ففعلت فرق قلبها فجاءت تشكو عائشة. Dan meriwayat oleh Ibnu Abi Dunya di dalam kitab Mati, akan bahwa sungguh Safiyah binti Syaibah radhiyallahu anha itu berkata ia. Apa katanya? إن امرأة, sesungguhnya seorang perempuan itu mengadu ia, perempuan kepada Aisyah radhiyallahu anha, akan keras hatinya perempuan. فقالت, maka berkata ianya Aisyah, أكثري ذكر الموت, perbanyak olehmu, wahai perempuan, akan ingat mati. يرق قلبك, niscaya lembutlah. يرق قلبك, niscaya lembutlah hati kamu. ففعلت, maka berbuat ianya perempuan. فرق قلبها, maka lembutlah hatinya perempuan. فجاءت تشكو عائشة, maka datang ianya perempuan itu yang berterima kasih ianya perempuan akan Aisyah. Jadi, sidroe ureueng inong geujak bak Aisyah, geujak meungadu teuntang até gobnyan kreueh. Neuyue lé Aisyah peulé ingat maté. Ya, niscaya lembutlah hati kamu. Perbanyak olehmu, ya, akan ingat kematian, niscaya lembutlah hati kamu. يرق nyang jaweueb amar. Neupeubuet lé ureueng inong nyan. Watée neupeubuet, yaitu ingat, geupeulé ingat maté, ya, lheueh nyan leumbut até geuh. Ya. Dudoe geujak bak Aisyah, geujak ucapkan terima kasih, bersyukur kepada Aisyah nyang ka geupeurunoe jalan untuk peuleumbut até. Kiban? Kreueh. Nyoe basa Aceh lawan daripada kreueh lipéh. Ureueng lipéh até nyan, meunyoe peue kheun punya kemampuan gobnyan ingin berbuat baik kepada ureueng laén. Nyan lipéh até. Riqah. Leumbut. Lawan jih kreueh. Kreueh nyan hana open, ya. Hana item leumoh, óh watée geuingat keupada desya, han item leumoh até geukalon keupada bala-bala, óh lheueh nyan han item leumoh até, ya, di saat geukalon sesuatu nyang menyedihkan. Nyang ureueng geukheun kreueh até. Hana nyang maksud inoe han item yo. Teuingat keu akhirat nyan han item yo teuh. Nyang kreueh até teuh. Han item leumoh até teuh. Meunyoe meuseu secara umum, ureueng laén uweuh, ya, han item uweuh. Ya, tapi nyang kon uweuh nyan nyang maksud. Ya. Ya. Ureuëng laén ka abéh klik duit geuh, nyang mantong kheng-kheng. Ya. Tapi yang maksud jih yaitu yang berkenaan dengan perkara-perkara akhirat. Watée kreueh até nyan, efek jih han item timoh keubaikan. Karena hana item yot. Biasa efek daripada riqah, efek daripada lipéh até atau leumbut até nyan, yaitu ihsan. Ya, berbuat baik kepada ureuëng laén. Wa qala Al-Hasanul Basri rahimahullah, "Fadahal mautud dunya, falam yatruk lidzi lubbin farhan." Dan berkatalah Hasan Al-Basri, menghinakan oleh kematian akan dunia, maka tidak meninggalkan ianya kematian, lizi lubbin, bagi yang mempunyai hati akan kesenangan. Lubbin nyang makna peue? Ketika jamak albab kan? Ya, ulil albab. Ureuëng nyang mempunyai mata até. Jadi, maté nyan ipeuhina donya, ipeukhek donya lé maté. Meunyoe ureuëng nyang na mata até, nyan hana keuseunangan nyang bacut pih. Maka tidak meninggalkan ianya kematian bagi orang yang mempunyai hati akan kesenangan. Ya, nyoe ureuëng basirah geuhnyan udeb, mata até geuhnyan udeb, nyan hana keuseunangan meulimong pih inoe lam donya nyan. Ngon donya nyan meulimong hana keuseunangan. Karena ipeuhina, teuingat kepada maté, maté nyan menghinakan dunia, merendahkan dunia. Maka hana keuseunangan geuhnyan, ya, untuk hal-hal dunia. Warawa Abu Nu'aimin fil Hilyati an Abi Imrana qala, qala Umar bin Abdul Azizi, "Man qarabal mautu min qalbihi istaksara ma fi yadihi, ma fi yadaihi." Berkatalah Umar bin Abdul Aziz, bermula siman yang dekatlah kematian daripada hatinya siman, niscaya menuntut banyak ianya man akan barang di dalam dua tangannya man. Meunyoe ureuëng toe maté lam até geuh, nyan atra nyang na lam jaroe nyan geuanggab le. Habéh. Ya? Na breueh siaré, nyan breueh siaré nyan le geuanggab. Ya. Nyan bak tanyoe sigunca kan dit. Ya, na breueh tanyoe siton, dit mantong. Karena jiôh that ngon maté. Tapi meunyoe ureuëng toe that até geuhnyan ngon maté, artinya até geuhnyan selalu diingat pada maté, nyan atra nyang na lam jaroe geuhnyan, Atra nyang sedikit nyang na di dalam keukuasaan geuhnyan, nyan geuanggab le, breueh seuharé nyan le, han teuh habéh geupajoh. Ha. Itanyoe berarti dit atra lam jaroe nyan karena jiôh ngon maté. Na péng 20 miliar. Han sép mantong, karena tateukeudi treb that mantong udeb. Ya? Nyoe ureuëng geuteukeudi maté nyan tau, atra nyang sedikit nyan le. Nyan atra nyang le nyan ka jai that. Wa ruwiya 'anil Qadah. Qala kana Umar bin Abdul Azizi idza dzakaral mauta intafada intifadat thairi wa yabki hatta tajri dumu'uhu ala lihyatihi. Adalah Umar bin Abdul Aziz itu apabila mengingat ia akan mati, niscaya terkepak-kepak ia. Ci nyoe nyan makna. Intifadat thairi akan sebagai terkepaknya burung. Peue makna? Menggigil. Ha, ka beutôi tadi. Ya. Menggigil akan sebagai menggigil burung. Ya, kan, hana that cocok makna kan? Ya, terkepak-kepak ia akan sebagai terkepaknya burung. Ya, cocok. Ya. Wa yabki, dan menangis ia, sehingga mengalirlah air matanya di atas jenggotnya. Ya. Jadi Umar bin Abdul Aziz nyan teuingat maté nyan teukepak-kepak. Ya? Ya, lagée teukepak-kepak sayeuep cicém. Sehingga ie mata ilée di ateueh janggot. Geuklik, ie mata ilée di ateueh janggot. Berarti brat geuklik. Nyan raja agak nyan. Sultan. Atau meunan nyang keuneuk khalifah. Nyan khalifah nyang leubeh buet, Sayyidina Hasan. Imam yang adil, pemimpin yang adil, raja yang adil. Kekuasaan sangat luas. Wa an Abdul Wahhab an Atha'in an Sa'idin. Dan diriwayatkan daripada Abdul Wahhab, daripada Atha, daripada Sa'id, berkata ianya Sa'id, "Kana Umar bin Abdul Azizi idza dzakaral mauta ittarabat ausaluhu." Adalah Umar bin Abdul Aziz apabila mengingat ia akan mati, niscaya renggang-rengganglah segala sendinya. Ausal jikalon nyan makna. Hai ittarabat bolak-balik kan. Ausal nyan dari wasal ju, sendi ju. Ya. Glah, ya. Ya, glah atot. Teuingat maté atot, atot nyan glah. Teusuet atot geuh. Ya. Nyan ban ya. Man teuka leumoh até ka teusuet atot nyan, ka leupah-leupah leumoh tu. Nyang keumeunan Umar bin Abdul Aziz, presiden jameun. Wa an Umar bin Zarin, dan diriwayatkan daripada Umar bin Zar. Qala Umar bin Abdul Azizi, Ma ahabbu, ma uhibbu ayyahuna alayyal mautu, li'annahu akhira ma yu'jaru alaihil mu'minu. Ma uhibbu ayyahuna alayyal mautu, li'annahu akhiru ma yu'jaru alaihil mu'minu. Tidak aku cinta akan bahwa dientengkan di atasku akan kematian. Karena sesungguhnya kematian itu akhir barang yang diberi falakan, diberikan fala di atasnya barang akan orang mukmin. Kheun Umar bin Abdul Aziz, "Ilôn hana galak lôn enteng watée maté. Mudah watée maté hana galak lôn." Nah, pakon? Karena maté nyan adalah perbuatan yang paling akhir yang Allah Taala neubri fala keu geutanyoe ureuëng mukmin. Fala keuneulheueh nyan keu fala watée, ya, brat maté. Tanyoe tameudoa, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Nanti mak itu. Ureuëng nyang brat watée maté, nyan tanda na sesuatu yang diberikan oleh Allah Taala. Neupeubrat watée maté. Gara-gara brat watée maté nyan, nyan meurumpok imbalan, ya, keupada lheueh maté. Wa anil Auza'i qala, qala Umaru. Nah. Fazukira nahwuhu. Fazakara nahwahu. Dan diriwayatkan daripada Auza'i, hal keadaan Auza'i itu berkata ia. Peue kheun lé Auza'i, berkatalah Umar. Fazakara, maka menyebut ianya Auza'i akan seumpamanya ma uhibbu. Nampak? Dan diriwayatkan daripada Auza'i. Hal keadaan Auza'i itu berkata, ya. Peue kheun, qala Umaru, berkatalah Umar. Nyan Umar peue? Umar bin Abdul Aziz. Fadzakara, maka menyebut ianya Auza'i akan seumpamanya. Ya, seumpamanya kheun Umar bin Abdul Aziz bin Abdul. Hana galak lôn keupada enteng watée maté. Karena maté nyan akhé perbuatan, akhé, ya, sesuatu yang diberikan pahala terhadap ureuëng mukmin. That jai daripada Umar bin Abdul Aziz. Wa ruwiya an Jabir bin Nuh. Dan diriwayatkan daripada Jabir bin Nuh, qala, kataba Umar bin Abdul Aziz ila ba'di ahli baitih. Amma ba'du, fa innaka inista'arta zikral mauti fi lailika wa naharika bughidha ilaika kullu fanin wa hubbiba ilaika kullu baqin. Wassalam. Ditulis oleh Umar bin Abdul Aziz kepada sebahagian ahli rumahnya. Putra tuléh, amma ba'du, adapun sesudah itu, maka sesungguhnya engkau apabila, jika engkau mengetahui, apa, atau engkau merasakan akan ingat mati pada malam engkau dan siang engkau, niscaya dimarahkan kepada engkau akan tiap-tiap yang binasa, dan dicintakan kepada engkau akan tiap-tiap yang kekal. Wassalam. Nyan surat dikirim keu asoe rumoh. Lagée tabunoe likot, ya. Wa ruwiya an Mujammi' At-Taimi. Qala zikrul mauti ghaniyun. Zikrul mauti ghinan, eh? Bermula ingat mati itu kaya. Bermula ingat mati itu kaya. Peue makna kaya? Makna kaya, bék tuwoe-tuwoe teuh, adamul hajah. Adamul hajat. Hana hajat nyang geukheun deungon kaya. Nyoe ureuëng le harta, nyan le harta ju. Ya, kaya hana teuntée. Ureuëng le harta hana teuntée kaya, ureuëng hana sagai-sagai hana teuntée gasien. Bak makna kaya peue? Adamul hajah, hana hajat. Ingat maté nyan kaya. Ingat maté hana hajat. Arti jih taingat maté nyan akan membuat geutanyoe hana hajat terhadap sesuatu yang lain. Keupeue teuma keuneuk maté dia? Hana peureulée bajée lé sabab di maté geupakai kafan. Hana peureulée lé keu makanan sabab geutanyoe keuneuk maté. Hana peureulée keu ié, hana peureulée keu nyoe, hana peureulée keu jih. Nyan ban. Nyang ureuëng nyan ata geupeugah nyan, nyan ata geurasa keudroe. Ya? Ya, ata geurasa keudroe. Geutanyoe teupiké teuingat, droe keubeunang kuingat maté, kujak bak ureuëng maté. Dan kujak bak ureuëng maté, ku ureuëng Honda kujak ureuëng maté ka hawa ku nyan. Geubai deh teuingat keu maté, hana peureulée sapeue. Geutanyoe tajak bak ureuëng maté, teungoh tamé ureuëng maté, teungoh tahawa, hawa teudumpu, kan? Sabab geutanyoe hana teurasa nyan. Bék tapeugah sulet bak ureuëng nyoe. Ureuëng nyan geurasa. Geutanyoe hana teurasa. Teumasok gara até teukreueh bunoe. Teungoh takueh kubu hana seumayang. Ya, geutanyoe. Ya, kan? Ya. Teungoh takueh kubu gob, droe teuh hana seumayang. Iban cara. Ya. Nyang ka beutat, eh? Ka beutat até. Ya, ureuëng tugaih cok-cok manyét. Kok jai manyét ka cok-cok geuh nyan. Geuh nyan hana teuingat-teuingat droe geuh jeuet manyét. Ya, seumayang hana tiek biasa. Wa an Samit. Ini kan Samit berarti ngon ta. Eh? Ini kan bin Samit. Samit ngon ta. Wa an Samit. Wa an Samitin qala man ja'alal mauta nasba ainihi lam yubali bidaiqid dunya wala bisa'atiha. Dan diriwayatkan daripada Samit, Al-Qalam Samit itu berkata, ya, bermula siman yang menjadi nyaman akan kematian, akan tegak dua matanya, niscaya tidak peduli ia nyaman dengan sempit dunia dan tidak dengan luasnya dunia. Nyoe ureuëng geujadikan keumatian nyan di hadapan mata geuh, nyan hana geupeuduli sapeue lagée. Sempit donya hana geupeuduli, luwahnya donya pun hana geupeuduli. Pakon? Maté ikeue mata geuh. Kiban? Sunat. Hukum ingat maté sunat. Aksiru. Ha, bukan Nabi. Nyang sunat. Perbanyak olehmu daripada ingat hazimil ladzat. Jeuet kan? Nyang wajéb ka desya di tanyoe. Nah, tu wajéb ingat nyang ka desya tu. Nyan dua tu. Gimana? Nyang keu sunat. Karena meunyoe beutôi teuingat maté nyan akan terdorong untuk isti'dad. Ya, untuk buat persiapan kepada kematian. Tazawwud, mencari bekalan. Wa rawa Ibnu Abi Dunya anil Hasan qala, "Man alzama abdun qalbahu zikral mauti illa sagharati dunya indahu wa hana alaihi jami'u ma fiha." Dan riwayat oleh Ibnu Abi Dunya daripada Hasan. Hal keadaan Hasan itu yang berkata ia tidak melazimkan oleh seorang hamba akan hatinya akan ingat mati, melainkan kecillah dunia di sisinya hamba dan enteng di atasnya hamba oleh sekalian barang yang ada di dalamnya dunia. Meunyoe ureuëng geupeulazem ingat maté dalam até geuh, nyan pasti dunia nyan ubeuet. Ya, sangat kecil dunia nyan. Oleh nyan, asoe dunia nyan sangat enteng. Ya. Méuh ngon ôn geurusong saban. Sangat enteng harganya dunia. Pakon? Karena bunoe lam até geuh nyan luzum ingat kematian. Lagée ureuëng kan até ka toe ngon maté. Ya, até ka toe ngon maté nyang kan le nyang ka hana geupeureulée lé. Karena sakét geuh, ka treb sakét geuh, geurasa keudroe geuh meuteumé nyang karab meuninggai. Bék lé tamita ubat. Ya. Hana geupeureulée lé keu ubat. Hana geupeureulée lé sapeue-sapeue nyan. Pakon? Karena maté ka bayang-bayang. Meunan kheueh apabila tabayang-bayang maté dalam masa sehat. Setiap saat, ya, lam até geutanyoe teuingat keu maté. Nyan dunia nyoe kecil, seluruh barang nyang na dalam dunia nyan sangat enteng. Nah, hana yue. Wa an Qatadah qala kana yuqalu, ka ay yuqala, Tuba liman zakara sa'atal mauti. Dan riwayatkan daripada Qatadah, hal keadaan Qatadah itu yang berkata ia, seolah-olah dikatakan orang, tuba, alangkah bahagia bagi si man yang mengingat ia man akan saat kematian. Wa an Malik bin Dinarin, dan diriwayatkan daripada Malik bin Dinar, qala, qala Hakimun, kafa bi dzikril mauti lil qulubi hayatun lil amal. Kafa bi zikril mauti lil qulubi hayatun lil amal. Memada dengan ingat mati bagi hati oleh udeb bagi amal. untuk peuudeb amal nyan meumada mantong deungon ingat maté. Ngon taingat maté mantong kaseb untuk menghidupkan, bagi beramal, untuk hidup bagi beramal. Hayatun lil amal. Kafa bi zikril mauti lil qulubi hayatun lil amal. Meumada dengan mengingat mati bagi hati oleh kehidupan untuk beramal. Meunyoe até geutanyoe diingat keu maté, nyan ka meumada untuk tateupeue bahwa udeb nyoe adalah untuk beramal. Nyan meunan. Muphom kan? Kan untuk menghidupkan amal. Untuk oleh hidup, untuk beramal. Até-até geutanyoe nyan item ingat keu maté, nyan ngon nyan mantong kaseb pelajaran bahwa udeb nyoe adalah untuk beramal, bukan untuk makan dan berangan-angan. Wa an Abi Hazim qala, "Ya ibna Adam, ba'dal mauti ya'tikal khair." Dan diriwayatkan daripada Abi Hazim berkata, "Ya wahai anak Adam, sesudah kematian didatangi akan engkau oleh kebaikan." Ba'dal mauti ya ibna Adam, wahai anak Adam, sesudah kematian didatangi akan engkau oleh kebaikan. Lheueh maté, nyang jak bak geutanyoe adalah kebaikan. Didatangi geutanyoe oleh kebaikan. Na peureulée mangat na ngon, ha, peubuet kebaikan lam udeb. Supaya watée lheueh maté teuh kebaikan nyan akan datang kepada geutanyoe. Kejahatan ijak cit untuk ipiôh teuh. Wa yurwa an Aliyin radhiyallahu anhu qala, "An-nasu niyamun fa idza matun tabahu." Ya. Nyang kheun dia apa? Hadis. Dan diriwayatkan daripada Ali radhiyallahu an, hal keadaan Ali itu berkata, ya, "An-nasu niyamun." Bermula manusia itu segala orang-orang yang tidur. Fa idza matun tabahu. Fa idza matu intabahu. Maka apabila matilah mereka, niscaya jagalah mereka. Jadi ureuëng manusia nyoe teungoh teungeut tu. Pajan baru jaga tu, até maté. Ureuëng teungeut hana geuteupeue sapeue. Manusia nyang udeb nyoe hana jiteupeue sapeue. Pajan barô jiteupeue dumpeue lheueh maté. Até jih, ha? Kiban? Ingat maté. Watée tateupeue lheueh maté, ya, lheueh tateupeue lé geutanyoe nyang jak bak geutanyoe lheueh maté adalah kebaikan. Maka selama udeb harus melakukan kebaikan supaya ada yang mendatangi kita. Nyan kan efek daripada ingat maté tadi. Lheueh tamaté, Hana ngon teuh. Ya, nyang na jak bak geutanyoe keubaikan. Ya, nyang meunan lam masa udeb nyoe harôh tapeubuet keubaikan. Ha, nyan peugah, diriwayatkan daripada Sayyidina Ali. Nyan hadis nyang pukon. Hadis, kan? Diriwayatkan daripada Sayyidina Ali. Berarti hadis Nabi yang perawi jih, ya, Ali. An-nasu niyamun, bermula manusia itu tidur. Fa idza matu intabahu, maka apabila matilah mereka itu, niscaya jagalah mereka itu. Makna jih, kebanyakan manusia nyoe ibarat daripada ureuëng teungeut, lagée ureuëng teungeut. Nyang tasybih balek. An-nasu niyamun, bermula manusia itu segala orang yang tidur. Makna jih saban lagée ureuëng teungeut. Kebanyakan manusia. Ureuëng teungeut nyan hana geuteupeue sapeue geuh. Peue nyang teujadi sampéng geuhnyan di sikeulileng geuh hana geuteupeue geuh. Pajan barô geuteupeue, watée jaga geuh. Ureuëng udeb barô geuteupeue-teupeue nyang watée maté. Nyang lam udeb nyoe hana teupeue teuh. Ya. Nyan saboh. Nyang keudua, manusia nyoe teungeut. Ya. Peue nyang teurasakan lé geutanyoe, atra nyang teurasakan dalam teungeut. Peue nyang teurasakan lé geutanyoe uroe nyoe sama deungon saban lagée atra nyang teujadi dalam teungeut. Peue nyang teujadi dalam teungeut? Lumpoe. Man lumpoe nyan ka lumpoe jih. Hai pura-pura. Lumpoe kaya, pura-pura. Lumpoe gasien, pura-pura. Ka lumpoe kaya, seunang teuh lam teungeut. Ka lumpoe gasien, susah teuh lam teungeut. Ureuëng kaya geulumpoe ka gasien geuh, ikot susah geuh. Ureuëng jaga geuh, oh, keulumpoe bunoe, padahai droe mantong kaya bak that. Ka gadôh susah bunoe ngon jaga geuh. Ureuëng gasien geulumpoe kaya, ka seunang geuh. Geulumpoe mantong ka na rumoh geuh, ka na moto, teugeugah moto, hai plueng-plueng. Hai plueng teugeugah moto. Teuguet, hai wet. Kok seunang geuh ka? Peureulak jaga geuh. Oh, ma lumpoe bunoe. Susah lom lagée that. Jadi, segala sesuatu yang tarasakan lé geutanyoe dalam udeb donya nyoe bagaikan mimpi. Tidak ada yang asli, semua itu adalah pura-pura. Seunang dalam donya pura-pura, susah dalam donya pura-pura. Nyang asli teuh, atra lheueh maté. Seunang lheueh maté asli, susah lheueh maté asli. Ureuëng seunang pura-pura, meuteun na ureuëng seunang inoe lam donya. Nyang penting teungoh geumeulumpoe kan. Ban maté nyang ka jaga geuh. Ka susah geuh padé. Ureuëng susah that inoe lam donya, tapi gobnyan taat, nyan susah lam lumpoe. Geudum maté, abéh susah nyan. Meurumpoklah dengan kesenangan dalam alam barzakh. Tateupeue-tateupeue nyan, tapi geutanyoe le ipeungeut lé lumpoe. Ya. Tameulumpoe teuh tapi. Han seb watée teungeut untuk meulumpoe, lam-lam jaga tameulumpoe kan. Ya, talumpoe meunoe, talumpoe meudeh keudroe teuh. Ya, pakon lumpoe lam jaga, han seb watée teungeut. Meunyoe lam teungeut mantong tameulumpoe, habéh. Habéh lumpoe. Perbuatan nyang na rameung leubeh geusak, padahai bunoe sigohlom maté nyan lumpoe. Perbuatan lam lumpoe ni keuh leubeh geusak. Hai, saban nyan hana seluruhnya. Ya? Ya. Saban udeb donya nyoe deungon lumpoe. Meunyoe atra nyang lumpoe, hana beurlaku huköm. Adak mideh, buet-buet lam donya bèk beurlaku huköm cit. Hana saban mandum. Ya. Saban udeb nyoe ngon lumpoe, rot sama-sama mimpi itu bukan kenyataan. Ya, mimpi itu bukan keaslian. Dunia ini bukan keaslian. Ya, benar. Teulumpoe koh takue lé, koh susah teuh. Eh? Teulumpoe koh takue. Jaroe ka diikat, gaki ka diikat. Tapak ipeutu ka bak teulak teuh. Beudeueng ka bak takue teuh. Nyan dak lam lumpoe keu duek-duek jantong teuh. Ya. Teungoh ineuk tarek peudeueng nyan preuk jaga teuh. Ka cukôp teunang teuh. Untông pih kulumpoe. Ya, meunyo atra nyang lumpoe nyan susah. Untông kulumpoe. Nyan biet-biet meunan ka habéh droe. Meunyo atra nyang teunang hana kheun. Hana kheun meunan. Ya, meugeulumpoe ka kaya, ban jaga ka gasien. Oh, ma. Tanda jih lagèe lam lumpoe. Ya, kan? Tanda jih lagèe lam lumpoe sipat. Até bak susah, untông kulumpoe. Tanda jih lagèe nyan kenyataan ka abéh teuh. Ya. Jadi, geutanyoe watèe ka tamaté, nyan ka tateupeue mandum. Ka makrifah. Tamaté nyan ka makrifah. Uroe nyoe hana makrifah bak geutanyoe karena terhijab dengan udép. Ha? Kan hadis. Nyoe kan hadis ka keuh. Bèk peugah hadis nyan. Lheueh na geupeue kan peue hadis, peue kan, peue asar. Hana geukheun hadis. Baca aju, "An-nasu niyamun, fa idza matu intabahu." Hana rhot. Kan hadis, pasti. Berarti nyan jumlah daripada perkataan Sayyidina Ali. Berarti Sayyidina Ali nyan. Ya. Dan nyoe pih hai, ya. Nyoe kan teungoh neupeugah asar kan? Ipa, judul di malam baroe, "Wa minal asari," dan sebahagian daripada asar. Sahabat-sahabat. Asar, haba sahabat, haba tabi'in. Ha, haba tabi' tabi'in roh cit. Nyang lagèe Umar bin Abdul Aziz, kan sahabat kan? Cicit, eh? Cicit Sayyidina Umar. Umar bin Abdul Aziz. Wa qad nadhama hadzal ma'nal Hafizul Iraqi, dan sungguh menadham akan ini makna oleh Hafid yang dibangsakan kepada Irak, maka berkata ianya Hafid, "Wa innaman nasu niyamun, may yamut minhum azalal mautu anhu." Azalal mautu anhu. Alif pu. Wa minhu. Putra na gadoh. Sin. Lagèe sin bukon. Lagèe sin. Kadang minhu. Dan hanya saja bermula manusia itu segala orang-orang yang tidur. Bermula siman yang mati nyaman daripada mereka itu manusia, niscaya dipeugadôh oleh maté daripada nyaman, jauh daripada nyaman dan daripada nyaman kadang. Meunyoe sin, sin ni thon. Hanya saja bermula manusia itu segala orang-orang yang tidur. May yamut minhum, bermula siman yang mati nyaman daripada mereka itu manusia, niscaya dipeugadôh oleh maté. Daripadanya siman, kadang wasna, sikalon na makna wasna, akan teungeutnya siman. Nah, kalimat wasna. Ngantuk, wah? Ha, nanti kasyaf nanti. Azalal mautu anhu wasnahu. Niscaya dipeugadôh oleh teungeut daripadanya siman akan ngantuknya siman. Até maté nyang tukang peugadôh teungeut. Ha, nyan idéh bunoe kan jaga geuh bah. Ha, nyoe maté tukang pugoe maté. Maté ka gadôh teungeut, ka jaga. Wa ruwiya Abu Nu'aim fil Hilyah anna Umar bin Abdul Aziz qala li Maimunah ibni Mihran, "Ya Maimun, ma aral qabra illa ziyaratan. Wala budda lizairi ay yarji'a ila manzilih, yakni ilal jannati awin nar." Dan riwayat oleh Abu Naim dalam kitab Al-Hilyah, akan bahwa Umar bin Abdul Aziz itu berkata ia bagi Maimun bin Mihran. Wahai Maimun, tidak aku lihat akan kuburan melainkan ziarah. Dan tidak boleh tidak bagi orang yang menziarahi akan bahwa kembali ia ke rumahnya. Yakni, dimaksud ianya Umar kepada syurga atau neraka. Hana lôn kalon kepada kuburan nyan melainkan ziarah. Ya. Geutanyoe tajak tatamong lam kubu nyan, tajak ziarah kubu. Yang namanya ureuëng nyang ziarah nyan pasti geuwoe rumoh. Hana geumukim inan bak kubu nyan. Ya, ureuëng nyang ziarah pasti, ya, geuwoe rumoh. Rumoh peue? Syurga atau neraka. Ya, maka lam ayat, ya, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Dibimbangkan akan engkau oleh, ya, takasur, ya, berbanyak-banyak harta, berbangga-bangga dengan harta dan keturunan. Hatta zurtum, sehingga kamu ziarah akan kubur. Geutanyoe maté geukheun jak ziarah kubu. Karena siat sagai inan. Ya, lheueh nyan akan tawoe u rumoh. Ya, syurga, mudah-mudahan, atau neraka, naudzubillah. Dan diriwayatkan daripada Raja' bin Haywah, qala zakara Umar bin Abdul Azizi al-mauta yauman. Faqala yatamassalu. Alam tara annal mauta adraka man madha, falam yanju minhu zu janahin wala dhafrin. Adakah tidak engkau lihat? Diriwayatkan daripada Raja' bin Haywah, berkata ia, menyebut oleh Umar bin Abdul Aziz akan kematian pada satu hari. Faqala, maka berkata ianya Umar, yatamassalu, yang bertamsil ianya Umar. Alam tara, adakah tidak engkau lihat akan bahwa kematian itu memperdapatkan ia akan siman yang telah lalu nyaman? Falam yanju minhu zu janahin, maka tidak lepas daripadanya kematian oleh yang mempunyai sayap, dan tidak lepas oleh yang mempunyai kuku. Ya, nyan tamsilan Umar bin Abdul Aziz. Maté nyan ka lheueh didapatkan ureuëng-ureuëng nyang ka lewat dum. Ureuëng-ureuëng nyang ka awai ka abéh reumpok lé maté dum. Hana leupah meusidroe. Nyang meusayeueb hana glah daripada maté, nyang mukée pun hana glah daripada maté. Nyang jeuet po maté cit, nyang jeuet keu meuklok maté cit, nyang hana ukée maté cit, nyang hana jeuet po, hana sayeueb maté cit. Nyan geutamsil zu janahin wala dhafrin, mungkin keu orang-orang kuat. Ureuëng-ureuëng nyang kuat nyan tetap, nah, han lepas daripada kematian. I'lam anna awqa'a tariqin fi tahqiqi zikril mauti fil qalbi kama qala Hujjatul Islam Al-Ghazali wa ghairuh, ay yuksiral abdu zikra ashkalihi wa aqranihi alladhina madau qablahu, fayatazakkaru mautahum wa musara'ahum tahtat turab. Wa yatazakkaru suwarahum al-jamilah fi manasibihim wa ahwalihim allati kanu yataqabbaluna fiha. Ketahui olehmu bahwa sungguh yang paling mantap jalan pada memastikan ingat kematian di dalam hati, sebagaimana barang yang telah dikatakan akannya oleh Hujjatul Islam Al-Ghazali dan oleh lainnya, itu bahwa memperbanyak oleh hamba akan ingat bentuk-bentuknya hamba dan taulan-taulannya hamba, alladzi, yang telah lalulah mereka itu taulan sebelumnya hamba. Maka mengingat ianya hamba akan kematian mereka itu dan, ya, tertimbun mereka itu di bawah turab. Masari'ahum, kan musara'ah. Nah, fayatazakkaru mautahum wa masari'ahum tahta turab. Masru' tadi. Maka diingat ia seseorang akan kematian mereka itu dan akan, ya, tempat masuk mereka itu di bawah tanah. Peue makna dah? Sara'a. Jika dalam dia. Masru'. Masru' yang dimasukkan. Ureueng inong masru', dimasukkan jin. Peue makna? Ha? Hana gak deuh. Hana cocok. Oh, musara'ah. Ha. MAA, musara'ah. Kematian. Ha, keujeuet nyan. Berarti tafsir. Maka diingat ia akan kematian mereka itu dan, ya, kematian mereka itu di bawah turab, atau tempat mereka itu di bawah turab. Jadi, cara yang paling mantap untuk tapastikan droe teuh, ha, teuingat keu maté di dalam até, sebagaimana ka neupeugah oleh Hujatul Islam Al-Ghazali dan oleh ulama-ulama yang lain, phon-phon beu le taingat keu beuntuk droe teuh. Ya, taingat keu beuntuk droe, tuboh droe teuh. Óh lheueh nyan keu ngon-ngon geutanyoe, akhirat. Ngon-ngon geutanyoe nyang ka abéh lewat yoh gohlom geutanyoe tu. Ya, tangieng muka teukiban, ya. Padub boh krot ka, takhém hana takhém, padub krot ka na. Óh lheueh nyan takalon tuboh teuh dubna ka leumoh. Igoe padub neuk ka gadôh. Ya. Nyang keudroe teuh takalon beuntuk droe, nyan takalon beuntuk-beuntuk ngon-ngon geutanyoe. Ya, taingat pada ngon-ngon geutanyoe nyang ka maté, yoh gohlom geutanyoe. Ya. Nyan phon. Óh lheueh nyan taingat nyang ngon geutanyoe. Ya, malam nyoe, saat nyoe, yub tanoh jih. Ya. Yub tapak geutanyoe. Wa yatadzakkaru suwarahumul jamilah, ya, fi manasibihim wa ahwalihim. Dan mengingat ianya hamba akan bentuk-bentuk mereka itu, taulan yang elok-elok, di dalam segala kedudukan mereka itu dan keadaan mereka itu. Keadaan allati yang adalah mereka itu, yataqallabuna, ya, kan ya. Yataqallabuna, itu yang bolak-baliklah mereka itu di dalamnya keadaan. Nyan taingat, nyan peue kheun ngon geutanyoe jameun cukôp tari-tari tu, cukôp ganteng-ganteng tu. Ha, lheueh nyan kedudukan ni cukôp rayeuk-rayeuk. Na nyang keupala duson. Ya, na nyang camat, na nyang DPR, macam-macam tu taingat ngon tu. Oh, lheueh nyan keuadaan awaknyan, na nyang gasien, na nyang kaya. Nyan dalam ka suasana nyan, nyan awaknyan itakallub droe. Ya, ibolak-balik droe, ulèe jeuet kaki, kaki jeuet ulèe nyan untuk mendapatkan kedudukan nyan, keadaan nyan. Nyan taingat. Wa yata'ammalu kaifa mahat turabal an. Ya. Kaifa mahat turabul an husna suwarihim. Dan mengingat ia hamba bagaimana menghapus oleh tanah sekarang akan keelokan wajah bentuk-bentuk mereka itu. Ureueng nyan cukup dari, ya, teukujak ngon jih, ureueng ateueh jih nyan, teutroh hana ngieng-ngieng. Ya, idong jih meukuet, ya, dumpu-dumpu. Nyoe saat nyoe kiban kecantikan jih, kiban uroe nyoe disampôh lé tanoh. Ya, anda ingat. Ya. Nyang geupeurunoe cara taingat, mangat teuingat keu maté, kan? Nah, cara nyang paling okak, paling mantap. Wa kaifa tabaddadat ajza'uhum fi kuburihim. Dan bagaimana berserakanlah juzuk-juzuk mereka itu di dalam kubur mereka itu. Tabayang lé geutanyoe nyan ka meusipreuk aneuk jaroe ka sineuk saho. Lé nyang gatéh ka sikrek saho, ka abéh cre-bre dominan. Ya. Wa kaifa armalu nisa'ahum, dan bagaimana membuat janda dada oleh mereka itu akan perempuan-perempuan mereka itu. Ya, peurumoh i kabeh balée tu. Wa aitamu auladahum, dan membuat yatim oleh mereka itu akan anak-anak mereka itu. Wa dayya'u amwalahum, dan menyia-nyiakan oleh mereka itu akan harta mereka itu. Iban ka awaknyan nyan peurumoh-peurumoh i kabeh balée tu. Oleh nyan aneuk ka beuyatim, oleh nyan harta nyan ka iböh-böh. Ya. Ureueng nyan cukôp yakin geumita, geuhnyan ka geujak keudeh, blang ka geutinggai ju inoe meugak kira tan. Ya, geutadhiek keuh. Ya. Ya, droe geuh ka geubeurangkat laju keudeh, harta geutinggai inoe donya. Geukheun inoe dayya'u, disia-siakan hartanya, tidak bermanfaat. Wa khalat anhum masajiduhum, dan sunyi daripada mereka itu oleh masjid-masjid mereka itu, wa madarisuhum, wa majalisuhum, dan madrasah-madrasah mereka itu, dan majelis-majelis mereka itu. Beureukan gobnyan na geujak meuseujid, uroe nyoe meuseujid ka sunyi daripada gobnyan. Beureukan na geujak bak madrasah, geujak bak majelis ileumèe, uroe nyoe ka hana lé gobnyan. Wanqata'at asaruhum, dan terputuslah kesan-kesan mereka itu. Ya, beukah ureueng nyan, kesan-kesan ureueng nyan ka habéh mandum. Ya, dari uroe sa ipeugah nyoe keuhilangan geutanyoe, keuhilangan nyang sangat besar. Ya, gobnyan sidroe ureueng nyang peumurah, asai ka taduek geutanyoe beureukan sika geutaba kupi. Nyoe uroe nyoe geutanyoe ka keuhilangan ureueng bi kupi teuh. Ya, tujoh uroe meunyoe na teuingat ureueng. Ya. Ya, dudoe teungoh ka biasa. Ya, bèk laan tapeugah gob aneuk teumeunak. Famahma tadzakkara rajulan wa fassala fi qalbihi halahu wa kaifiyata mautih, wa tawahhama suratahu wa tadzakkara nisyatahu wa taraddudahu wa amalahu lil aisyi wal baqa'i wa nisyanihi lil mauti wa inkhidaihi bi muwafaqatil asbab wa rukunihi ilal quwwah was sibat. Maka kapan-kapan mengingat ianya hamba akan seseorang laki-laki, wa fassala, dan merincikan ia di dalam hatinya laki-laki akan keadaan, di dalam hatinya hamba akan keadaannya laki-laki dan keadaan cara matinya laki-laki. Wa tawahhama suratahu, dan mewaham ia akan bentuknya. Wa tazakkara nisyatahu, dan mengingat ianya hamba akan kerinduannya. Wa taraddudahu, dan akan keraguannya. Peue ulang-ulang peue? Wa taraddadahu. Taraddudahu. Dan diingat ianya hamba akan rindunya laki-laki dan bolak-baliknya laki-laki. Wa amalahu lil aisyi, dan angan-angannya laki-laki bagi kehidupan dan kekal. Wa nisyanahu lil mauti, dan akan lupanya laki-laki bagi kematian. Wa inkhida'ahu bi muwafaqatil asbab, dan tertipunya laki-laki dengan menyesuaikan diri dengan segala sebab. Wa rukunahu ilal quwwah wasibat, dan, ya, tentramnya laki-laki kepada kekuatan dan ketetapan. Wa mailahu ila dhahki, dan condongnya laki-laki kepada tertawa, wal lahwi, dan main-main. Wa ghaflatahu, dan kelalaiannya laki-laki daripada barang di antara hadapannya laki-laki daripada kematian. Az-zari', yang mencegah, peue makna zari', daripada kematian, nah, dan kebinasaan yang cepat ia. Wa annahu kaifa yataraddadu, dan sesungguhnya laki-laki itu bagaimana bolak-baliknya laki-laki. Wal al'ana, dan pada sekarang. Qad tahaddamat rijlahu wa mafasiluhu. Ya, sungguh hancurlah dua kakinya dan segala sendi-sendinya. Wa kana, wa kaifa kana yantiqu, dan bagaimana adanya laki-laki itu yang berbicara ia. Wal al'ana, dan sekarang sungguh makan oleh ulat akan lidahnya laki-laki. Wa kaifa kana yadhaku, dan bagaimana adanya laki-laki itu yang tertawa. Wal al'ana qad akalat turabu asnanahu, dan pada sekarang sungguh dimakan oleh tanah akan gigi-giginya. Wa annahu kaifa kana yudabbiru li nafsih, dan bahwasanya laki-laki itu bagaimana adanya laki-laki itu yang mengatur ia bagi dirinya akan barang yang tidak berhajatnya laki-laki kepada 10 tahun di dalam satu waktu, yang tidak adalah di antaranya laki-laki dan di antaranya kematian kecuali oleh 1 bulan. Wa huwa ghafilun amma yuradu bihi. Padahal benarnya laki-laki itu yang lalai ia daripada barang yang dimaksudkan dengannya barang. Hatta ja'ahul mautu, sehingga datang akannya laki-laki oleh kematian. Fi waqtin lam yahtasibhu, di dalam waktu yang tidak menyangka ia laki-laki akannya waktu. Fankashafat lahu suratul malikil qabidir ruh. Maka terbuka baginya laki-laki oleh rupa malik, yang mengambil ianya malik bagi nyawa. Wa huwa Izrail, dianya malik itu Izrail alaihissalam. Wa qara'a sam'ahun nidaa, dan mengetuk akan telinganya oleh an-nida'u, oleh seruan. Imma bil jannah au bin nar, adakala dengan syurga atau dengan neraka. Kama yusyiru ilaihi ma akhrajahu Tabrani, sebagaimana barang yang mengisyaratkan kepada barang oleh barang yang dikeluarkan akannya barang oleh Tabrani di dalam Al-Kabir daripada Abdullah bin Umar. Idza tawaffallahul mu'mina atathul malaikatu bihariratin baidha. Fayaquluna ukhruji ila ruhillah. Fatakhruju ka'atyabi rihil miski. Wa ammal kafiru fata'tihi malaikatul adzab bimashin fayaquluna ukhruji ila ghadabillah. Fatakhruju ka'antani jifatin. Fa inda dzalika yanzurul abdu annahu misluhum. Nyan, bah. Nyan ureueng sulok nyan teuingat lam até. Lam sulok, até peue keuh? Até tawajoh. Ya, nyang meunyoe geutanyoe tapeuratoe lam sulok nyan, nyang tabahan nyan, nyan baru insaf ureueng, insaf droe. Nyang keuban cara. Taingat, ya. Ya. Taingat bahwa gobnyan beureukan geujak meuseujid, nyoe seulaweuet nyoe ka hana lé geujak meuseujid, ka soh bak teumpat gobnyan deuh. Beureukan teugiak beuet bak sagoe nyan geuduek, nyoe laweuet nyoe sagoe nyan ka soh. Ineuk duek ureueng laén, yo takot burông. Ya. Óh lheueh nyan taingat, ya. Ya, peue kheun? Keuadaan gobnyan. Óh lheueh nyan taingat cara maté gobnyan. Óh lheueh nyan tabayangkan surah gobnyan. Óh lheueh nyan, wa tazakkura nisyatihi, ya. Wa tazakkara nisyatahu, diingat, taingat lé geutanyoe keurinduan gobnyan, putra nyang geurindui gobnyan lam masa udeb beureukat. Óh lheueh nyan pulang pergi bolak-balik gobnyan, keusibukan gobnyan beureukat putra lam masa udeb geuh. Óh lheueh nyan angan-angan gobnyan untuk geuudeb dan untuk kekal. Óh lheueh nyan tuwoe nyang ureueng nyang ka maté nyan tuwoe geuh gobnyan teuhadab maté. Óh lheueh nyan teutipu gobnyan deungon menyesuaikan diri deungon segala sebab-sebab. Ya, beuna seubab nyoe, beuna seubab jih. Ya, geupike gobnyan meuhana seubab nyan hana meusabab, nyan teutipu gobnyan. Óh lheueh nyan condrong gobnyan, rukon gobnyan, nyaman gobnyan keupada keukuatan dan keutetapan. Ya, hana teuingat keudroe geuh akan leumoh, hana teuingat geuh atra nyang na bak gobnyan nyan akan hilang. Ya, sabe-sabe geuingat droe keu teuga, sabe-sabe geuingat keu na, hana tom pernah geuingat keu hana. Óh lheueh nyan, gobnyan nyan, ureueng agam nyan lam masa udeb gobnyan galak that keupada khém-khém, galak that keupada meu'èn-meu'èn. Tuwoe gobnyan bahwa di hadapan gobnyan na keumatian dan na keubinasaan nyang ceupat. Óh lheueh nyan teuingat lom kiban cara gobnyan, ureueng nyan geujak keunoe, geujak keudeh, geuwét keunoe, geuwét keudeh. Ya, bak saat nyoe gobnyan, gaki gobnyan nyan ka abéh hanco. Óh lheueh nyan seundi gobnyan, gatéh gobnyan ka abéh teulheueh. Óh lheueh nyan taingat gobnyan beureukan geupeugah haba cukôp paséh. Até gobnyan peugah haba ureueng laén teuklak. Bak saat nyoe lidah gobnyan ka ipajoh lé ulat. Óh lheueh nyan kiban gobnyan beureukan geukhém-khém. Até geukhém gobnyan meublét, ya, warna igoe geuh. Bak saat nyoe igoe gobnyan nyan ka ipajoh lé tanoh. Óh lheueh nyan kiban gobnyan beureukan geuatô program, ya, geuatô program, geupeugöt perencanaan-perencanaan atra nyang hana geupeureulée sampai 10 thon treuk ukeue keudeh. Ya, padahai di dalam geupeugöt program nyan dalam watée hana antara maté dan program nyan keucuali hanya 1 buleuen. Sibuleuen lheueh geupeugöt program untuk 10 thon, ka maté gobnyan. Ya, tuwoe gobnyan daripada putra yang dimaksudkan. Ya. Sehingga dan didatangi akan dianya oleh kematian. Ka trok maté. Ya, tuwoe geuh kepada ghafilun amma yuradu bih. Ya. Ya. Murad geutanyoe peue? Mureud, ya. Yang dimaksudkan lalée geutanyoe daripada yang dimaksudkan. Yang dimaksudkan adalah amal. Óh lheueh nyan geuthée-thée, geuthée-thée, ka trok maté. Lam watée nyang hana geusangka-sangka, teungoh sehat-sehat geuh, ban lheueh geupeugöt program teuh, ka trok maté. Nyan watée ka trok maté nyan, teubukalah bagi gobnyan nyang beuntuk Malik Maut nyang cok nyawa, yaitu Izrail alaihissalam. Óh lheueh nyan, ya, geukeutok peundeungaran gobnyan oleh seuruan. Adakala keu syurga, adakala keu neuraka. Ya. Nyan peue kheun? Nya taingat sampai trok keunan. Nyan meunyoe nyan taingat, ya, nyan insya Allah, ya, geutanyoe akan tetap ingat keu maté. Sebagaimana yang disyarahkan di dalam hadis yang diriwayat oleh Tabrani dalam kitab Al-Kabir, geucok daripada Abdullah bin Umar. Ya, Abdullah bin Amrin bin Amar. Putra, apabila neupeumaté oleh Allah Taala akan sidroe ureuëng mukmin, niscaya didatangi akan nyang mukmin oleh malaikat. Bihariratin baida, dengan sutra yang putih. Fayaquluna ukhruji ila ruhillah. Maka berkatalah mereka itu, para malaikat, "Keluar olehmu, wahai roh, kepada roh Allah Taala." Fatakhruju, maka keluarnya nya roh, ka atyabi rihil miski, seperti lebih baik bau miski. Dan adapun bermula ureuëng kafé, maka didatangi akannya ureuëng kafé oleh malaikat azab bi mashin, dengan mashin pun, hah? Dengan sentuh. Sampo. Peujampo. Cit kalon dia, mana pun maksud mashin. Meunyoe ureuëng mukmin bunoe kan bihariratin baida, dengan sutra yang putih. Jadi roh ureuëng mukmin nyan geuleueng sutra yang putih. Ya, neukheun lé malik, neukheun lé malaikat, "Ukhruji ila ruhillah." Ya, teubietlah gata keunoe kepada roh Allah. Meunyoe ureuëng kafé, geukheun geujak malaikat azab bi mishin. Sunggoh po, ceureuh sa. Po. Na mana? Nyang nama benda hana? Hah? Ngandok. Hana that jih. Nyoe jih sutra. Nyoe ureueng mukmin ngon sutra, nyoe beujeuet keu lawan sutra. Teununan kasar. Teununan kasar. Masehen. Misehen. Maka jeuet nyoe. Ka meulawan ngon sutra. Bimishin, dengan kain kasar. Maka berkatalah mereka itu malaikat, "Ukhruji ila ghadabillah, keluarlah kamu kepada kemurkaan Allah." Fatakhruju, maka keluar ianya roh, ka antani jifatin, seperti lebih, lebih busuk daripada bangkai. Ka. Mukmin. Mukmin nyang taat. Mukmin nyang taat. Kafé dan mukmin nyang maksiat. Ayat nyang neupeutreun keu kafé nyan berlaku kepada ureueng mukmin nyang maksiat. Nyan peue kheueh bak ka atyabi. Fatakhruju ka atyabi rihil miski, maka keluar ianya roh seperti lebih baik bau miski. Keuh dia dah. Maka keluar ianya roh. Maka keluar ianya roh ka atyabi, seperti lebih baik bau miski, seperti lebih busuk daripada bangkai. Dipikir kali nyang peue kheueh. Hah? Nyan afdala tafdil. Atyab. Atnan. Apa? Antan. Ka antani jifatin. Seperti lebih baik daripada bhèe miski. Keunoe yuk seperti lebih busuk daripada bangkai. Roh ureueng mukmin leubeh harum daripada bhèe miski, roh ureueng kafé leubeh khép daripada bhèe bangké. Fa inda dzalika yanzurul abdu annahu mislahum. Ya, maka ketika itu kalau tapikir-pikir, melihat oleh hamba akan bahwasanya hamba itu misil mereka itu manusia. Wa ghaflatuhu ka ghaflatihim, dan bermula lalainya hamba itu seperti lalai mereka itu. Wa satakunu akibatahu ka akibatihim, dan selagi akan datanglah akibatnya, selagi akan adalah akibatnya laki-laki, akibatnya hamba itu seperti akibat mereka itu. Ka. Nyang keumeunan tapike. Até keusimpulan, lheueh habéh tapike mandum, lôn lagée awaknyan teuh. Ujong-ujong lôn lagée ujong nyang ka irasakan lé awaknyan teuh. Lôn lalée uroe nyoe lagée lalée awaknyan uroe nyan. Teungoh lalée-lalée ka maté. Ya. Nyang keumeunan cara nyan. Buat apa ya? Ya. Berkatalah Abu Darda radhiyallahu an, apabila engkau ingat akan kematian, maka kehitonglah diri engkau ka ahadihim, seperti salah satu mereka itu. Nyang ka jeuet-jeuet baréh, simak makna beugét, boh baréh keudroe. Wa qala Ibnu Mas'ud, dan berkatalah Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, "As-sa'idu man wa'adha bi ghairih." Bermula orang yang bahagia itu si man yang mengambil pelajaran ia nyaman dengan lain nyaman. As-sa'idu man wa'adha bi ghairih. Orang yang bahagia itu adalah orang yang ambil pelajaran dengan orang yang lain. Hana payah kon geudeungoe pelajaran bak gob, ya. Ureuëng nyang laén geujadikan sebagai pelajaran droe. Dan berkatalah Umar bin Abdul Aziz dalam khutbahnya, nyang bahan peuratoe dulu. "Ala tarawna annakum tajhazuna kulla yaumin ghadiyan aw raihan ila Allahi azza wa jalla? Tada'unahu fi sad'in." Adakah tidak kamu lihat akan bahwa sungguh kamu itu kamu tajhiz, tujahhizuna, itu kamu tajhiz pada tiap-tiap hari akan orang yang datang, bermakna ghadiyan. Au raihan, atau orang yang berangkat kepada Allah Azza wa Jalla. Engkau letak, wahai mereka itu, kamu letak akan dianya di dalam sada', syaqqin minal ardi, di dalam syak, lubang daripada bumi. Qad tawassadat turab, yang sungguh berbantal ia akan tanah. Wa khalafal ahbab, dan meninggalkan ia akan kekasih, dan memutuskan ia akan segala sebab. Nyan haba Umar bin Abdul Aziz. Akhrajahu Abu Nu'aim fil Hilyah. Famulazamatu hadhil afkar wa amsaliha ma'a dukhulil maqabir wa musyahadatil marda wa ahlil bala huwa alladhi yujaddidu dzikral mauti fil qalbi hatta yaghliba alaihi bihaitsu yasiru nasba ainaihi. Maka bermula melazimi ini segala pikiran dan seumpamanya pikiran beserta masuk segala kuburan dan melihat segala orang-orang sakit dan ahli bala, dianya itu alladzi yang membaharui ia akan ingat mati di dalam até, sehingga kuat ianya ingat mati di ateuehnya até. Kiban surah kuat dengan sekira-kira jadi ianya mati itu di depan dua matanya. Nasba ainaihi. Nyang geutanyoe taulang-ulang tapi baru kuat lam até geutanyoe teuingat keu maté. Ulang-ulang tapi nyang dari phon bunoe sampai trok keunan bak ujong. Fa inda dzalika yusyaku ay yasta'idda lahu wa yatajafiya an daril ghurur. Maka ketika demikian diharapkan akan bahwa membuat persiapan ianya seseorang baginya kematian dan merenggang ianya seseorang daripada negeri tipuan. Nyan na harapan. Ya, nyan lagée nyan cara taingat, tamulazamah tabi-tabi, nyan na harapan untuk isti'dad geutanyoe terhadap kematian dan tapeujiôh droe teuh daripada nanggroe tipuan. Wa illa, dan jika tidak, fa zikru bi zahiril qalbi wa azbatil lisan qalilul jadwa wal faidah fit tahdziri wa tanbih. Dan jika tidak lagée nyan, maka bermula ingat dengan lahé até dan dengan uram lidah. Itu sedikit jadwa dan faedah. Jadwa faedah dia, atau manfaat. Sedikitlah manfaat dan faedah fit tahzir, pada menakuti, wat tanbih, dan pada pemberitahuan. Nyan taingat geutanyoe ingat nyan lahé sagai meunan bak até teuh, nyan ubit that faedah. Azbah peue? Nyan uram lidah. Ujong lidah. Manis lidah. Peugah-peugah sagai ngon abah, ingat-ingat sagai ngon lahé até, nyan hana faedah. Azbah. Laén? Wa mahma taba qalbuhu bi syai'in minad dunya yanbaghi an yatadzakara fil hal. Dan kapan-kapan baiklah hatinya dengan sesuatu daripada dunia, niscaya patutlah bahwa diingatnya seseorang pada ketika itu, annahu la budda min mufaraqatih, akan bahwasanya seseorang itu tidak boleh tidak daripada berpisahnya sesuatu. Ya, lé taingat-ingat bunoe ngon até bunoe kan ka item. Ya, ka teuingat keu maté mulazamah. Dudoe ka teuingat keu peue laén. Ya, teuh taingat-ingat keu maté nyan ka teuingat keu rumoh. Atau ka teuingat keu peurumoh. Ya, nyan watée teuingat keu peurumoh nyan, nyan langsong jih bak watée nyan. Pane na. Nyan kon tanyoe cre jih, jih cre tanyoe. Nyan kon donya keubah tanyoe, tanyoe keubah donya. Nyang donya nyan han kekal keu geutanyoe. Jadi keudi donya nyan kekal keu geutanyoe, geutanyoe han kekal untuk donya. Ya, ingat ju keunan. Koh ju. Ya. Tengah-tengah teuduek-duek, nan tengah-tengah maté, duek-duek, wadah teuh maté-maté, tengok u Malaya payah tajak tiat. Dudoe teuingat ju, alah, puput tu Malaya. Ya, kan? Ya, koh ju that. Nazara Abdullah ibni Muti' zata yaumin ila darih. Ya, melihat oleh Abdullah bin Muti' pada satu hari kepada rumahnya. Fa'ajabahu husnuha. Maka dipeuhireuen akan dianya Abdullah bin Muti' oleh bagusnya rumah. Summa baka, kemudian menangis ia. Beungieng di rumoh dudoe, hireuen geulagak that rumoh. Lheueh lagak rumoh, hireuen geulagak rumoh, ka rumoh. Faqala, maka berkata ia, "Wallahi, laulal mautu lakuntu bika masruran. Walaula ma nasiru ilaihi min dhaiqil quburi la qarrat bid dunya a'yununa." Summa baka bukaan syadidan hatta irtafa'a sautahu. Maka berkata ianya Abdullah bin Muti', "Demi Allah, jikalau tidak, ya, bermula mati, jikalau tidak adalah mati, ya, niscaya sungguh adalah aku dengan engkau, wahai rumah itu, yang bergembira. Dan jikalau tidak barang, jadilah kami kepada barang daripada sempit kubur, niscaya sungguh tetap dengan dunia oleh mata-mata kami." Seandai jih kon gara-gara maté, sungguh seunang that lôn hai rumoh watée lôn kalon gata. Seandai jih kon kamoe nyoe keumbali keupada seumpet kubu, sungguh mata-mata kamoe nyan teutap deungon dunia. Malantaran keumbali keupada seumpet kubu, maka Mata tidak akan tetap dengan dunia. Dunia nyan kon penyejuk mata. Heh? Ya, dunia nyan kon qurrata a'yun gitu. Ya. Lantaran geutanyoe akan kembali pada seumpék kubu. Lheueh nyan gata raya klik lom. Lheueh kheun nyan sampai su raya that. Irtafa'a sautuhu. Rawahu Ibnu Abi Dunya fi Kitabil Maut, wa lidzalika yanbaghi lil mu'min kama qalahul Allamah Abu Lais rahimahullah, ay yuksira zikral maut fa innahu la ghaniyata lil mu'min min sitti khisalin. Awwaluha ilmun yadulluhu alal akhirah. Wasani rafiqun yu'inuhu ala ta'atillah wa yamna'uhu an maksiatih. Wasalisu ma'rifatu aduwihi wal hazru minhu. Warrabi'u ibratun ya'tabiru biha fi ayatillah wa fi ikhtilafil laili. Wal khamisu insaful khalqi kaila yakunu yaumal qiyamah khasamun. Wasadisul isti'dadu lil mauti qabla nuzulihi likaila yakuna mutafaddihan yaumal qiyamah. Bahan berubah tu ya. Jadi tiga nyang jeuet bahan nyan tuléh keunoe. Tuléh keunoe likot. Teungoh nampak lé. Tuléh keunoe likot. Halaman 430. Bahan. Ha, teungoh lop kitab. Oh, na bahan ni, bah. Lop ju. Ha? Bahan cantik. Ya, ya, nampak cok bahan peureutôh. Ka. Neuriwayat akan dianya, Nadar Abdullah bunoe oleh Ibnu Abi Dunya dalam kitab Al-Mauti. Ya. Dan karena demikian, pantaslah bagi ureuëng mukmin sebagaimana barang telah berkata akan barang oleh Allamah Abu Lais rahimahullah, oleh peue pantas oleh bahwa memperbanyak ianya mukmin akan ingat kematian. Karena sesungguhnya kematian itu tidak ada, tidak boleh tidak bagi ureuëng mukmin. Karena sesungguhnya hal usahaan tidak boleh tidak bagi ureuëng mukmin daripada enam perkara. La ghunyah, ha? La ghunyata lil mu'min min sitti khisalin. Tidak boleh tidak bagi ureuëng mukmin, ya, daripada enam perkara. Hanjeuet han bak ureuëng mukmin beuna enam perkara. Awwaluha ilmun yadulluhu alal akhirah. Bermula yang pertamanya enam itu ilmu yang menunjuk ianya ilmu akan dianya mukmin di ateueh akhirat. Ilmu yang pertama sekali. Kemudian yang kedua, rafiqun yu'inuhu ala ta'atillah wa yamna'uhu an maksiatih. Taulan, teman yang membantu, yang teman akan dianya hamba, akan dianya mukmin di ateueh taat Allah dan mencegah ianya teman akannya mukmin daripada maksiat Allah. Beuna ngon geutanyoe nyang bantu di ateueh taat dan pencegah maksiat. Nyan ngon nyang geuyue meungon. Até tapeutaat, ibantu teuh. Até taneuk peubuet maksiat, itam lé jih. Nyang keu nyan nyang ngon. Nyang laén ka na nyang. Ya? Ya. Nyang ka teumeuan barangkali. Na awak batat-batat teumeuan jih, na awak hana beuet teumeuan jih. Jua tanyong lé jih. Wasalisu ma'rifatu aduwwih, dan bermula yang keulhèe itu mengenal musuhnya. Wal hazru, dan takut daripadanya musuh, menghindari daripadanya musuh. Beutaturi tah musoh dia. Ya. Lheueh taturi musoh pun tahindari droe teuh daripada musoh nyan. Beuyo daripada musoh nyan. Syaitan musoh. Ya. Makhluk musoh teuh cit. Makhluk teuh, makhluk nyang penghalang geutanyoe terhadap kebaikan. Nyan musoh geutanyoe, tahindari. Ya, lawan geutanyoe. Warabi'u ibratun, dan bermula yang keempat itu ibrah, pelajaran yang diambil, pelajaran yang seseorang, yang mengiktibar yang seseorang dengannya ibrah pada ayat Allah dan pada pergantian malam. Ya. Beuna ibrah, beuna iktibar. Tacok iktibar nyan pat pada ayat-ayat kebesaran Allah Taala dan pada pergantian malam. Arti takalon alam, ayat-ayat kebesaran Allah yang menyangkut dengan alam nyan, nyan beuna tacok iktibar ini. Ya, takalon ureuëng laén meunurah meudeh ujong, tanyoe cok iktibar, cok ibrah, cok pelajaran. Ya. Takalon Rambideun, Spiderman. Na turi Rambideun awak nyan? Na turi Rambideun? Turi kan? Ha, Rambideun. Tidak ke mana-mana. Hana ijak taho Rambideun nyan. U Blang hana ijak, u Glé hana ijak, u Medan hana ijak, u Malaysia hana ijak. Bak-bak sot inan sabe. Nggak? Bak-bak sot inan sabe. Na deuk Rambideun? Ha. Idang keudroe inan. Rezeki jih, ya, keunan baru oleh Allah Taala. Ceng, ipo dan den syiah ka ipo. Spider. Ya. Men Rambideun nyoe Spider ipo, kan? Ya. Ka ipo nyang Spider jaréng nyan. Ya. Meukumat aju nyan den-den nyan. Ibeudôh ju men ceng, ijak Rambideun meunoe. Kha, icok. Rezeki ni intat lé Allah. Kan? Ya. Nyan bah. Lam bilék, nyoe ureuëng jameun na. Nyoe sidroe-droe inoe lagée ureuëng jameun na di. Ha, lam bilék ladôm nyang kana, ya. Empung-empung nyan, kana binatang nyang duek inan. Nyoe dah cai. Ladôm lam bilék geutrép bak jamok. Meunyoe ka tatrép bak jamok, ka hana jamok lé lam bilék. Meunyoe hana tatrép bak jamok, na harapan ni, i binatang nyan meusareueng jamok treuk nyan bak jaréng jih. Tapi nyoe ka tatrép bak jamok, hana lé jamok nyan lam bilék. Teuh-teuh, kana binatang tilap laén. Ceueng, tamong keunan. Ijih bunoe beungoh geulong na makanan, ceueng, taju cok. Nyan ibrah nyan, cok pelajaran nyan. Oh, nyan Rambideun nunggu. Man tho carông tanyong Rambideun? Kan? Ya, duek Rambideun meunan keunan intat rezeki lé Allah Taala. Nah. Apalagi geutanyoe. Nyang jeulaih na ayat, ya. Ya. Rambideun na di ayat. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bina nyang meujak-meujak di bumoe rezeki tanggung lé Allah, tho pruet kan. Ya. Nyang bèk na tanyong nyan Rambideun nyan na ipajoh ngon beulatang siuroe lhèe boh jih. Hana, pokok jih asai deuk enteuk na makanan. Bèk tanyong, peue na den-den man beungoh saboh cok uroe saboh. Ha, seupôt saboh. Kon, kon nyan asai deuk jih nyan na makanan nyang diintat lé Allah Taala. Anda beutih ka kana. Ka. Yue cok ibrah bak ayat-ayat Allah. Ya, nyang tu ayat-ayat alam. Ikhtilafil laili, pergantian uroe ngon malam. Ya, malam meugantoe ngon uroe, uroe meugantoe ngon malam. Ya, itamong malam lam uroe, itamong uroe lam malam. Itamong udép lam maté, itamong maté lam udép. Neupeuteubiet udép lam maté. Neupeuteubiet maté dalam nyang udép. Wal khamisu, dan nyang keulimong nyang hanjeuet han beuna bagi ureuëng mukmin, insaful khalqi, insaf kepada makhluk. Kaila yakuna yaumal qiyamah khasamun, supaya bahwa tidak ada Tidak adalah pada hari kiamat itu khasam, lawan. Insaf nyan peue taboh arti? Insafu. Nyang bahasa taboh makna keu insaf jih deh. Insaf jih deh, taboh makna sadar. Ya? Insaf, insaful khalqi. Nyang keulimong, insaf makhluk. Keupeue insaf makhluk? Supaya bahwa tidak adalah pada hari kiamat khasamun, itu khasam. Bék na lawan geutanyoe di uroe kiamat, bék na ureuëng jak lakée hak bak geutanyoe di uroe kiamat teuh. Berbuat baik, bu, makna insafnya. Hah? Berbuat adil. Betul ya. Insaf nyan berbuat adil. Makna adil hana zalim. Ya? Makna adil hana zalim. Hana zalim keu droe, hana zalim keu gob. Man meunyoe geutanyoe lam udeb nyoe hana tazalim droe teuh, hana tazalim gob, ateueh uroe kiamat teuh hana soe jak lakée kisas bak geutanyoe. Nah, ban. Berbuat adil bagi makhluk supaya tidak adalah pada hari kiamat itu khasam. Wasadis, dan barulah yang keenam, itu isti'dad lil mauti, membuat persiapan bagi kematian, qabla nuzulihi, sebelum turunnya kematian. Likai la yakuna mutafaddihan yaumal qiyamah, supaya bahwa tidak adanya seseorang itu yang dihinakan pada hari kiamat. Nyang keuh nyan peuet, nam macam guna bak geutanyoe ureuëng mukmin. Nyan kabeh menyangkut dengan zikril maut. Ya. Nak paneuk angan-angan, ya. Teuka teungoh zikril qabri ingat kubu. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi marji'un. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini pertanyaan, meunyoe sidroe aneuk inong meuninggai ayah, nyang peunikah aneuk nyan lé wali. Man meunyoe wali nyan pasék hana geuseumayang, tayue tobat hana teuek tobat, nyan kiban? Wali pasék. Teutobat, hana tem tobat. Nyan beupindah keu wali laén. Mumpung pih hayeu tobat lé. Nyang han tem tobat, na pendapat untuk jih pasék wali nyan, han tem tobat wali nyan saban lagèe hana. Teuka saban lagèe hana, beupindah keu laén. Kemudian, peue huköm bagi meunyoe geutanyoe tameurunoe ileumèe filsafat? Lagèe geupeugah lam kitab, limumarisis sunnati, ya? Meunyoe ureueng ka mahé sunnah, jeuet. Meunyoe ureueng hana mahé, hareuem. Karena bisa tergelincir di dalam akidah. Meunyo hana buet laén kan jeuet. Hah? Taidolakan pemain bola, hana buet laén kan jeuet. Nah. Nyang karena hana neuturi laén. Karena hana meuturi laén, ka keunyan ju jeuet idola. Nyang keujeuet bahaya. Ya, bahaya bagi kita nyang ureuëng Islam, salah mengidolakan. Karena watée mengidolakan ingin meniru. Meunyoe taidolakan orang yang tidak baik, ingin meniru gaya-gaya orang tidak baik. Meunyoe taidolakan orang yang baik, geutanyoe ingin meniru, ya, gaya-gaya orang baik. Maka ureuëng-ureuëng awai nyan na nyang geupeuwajéb meurunoe. Ya, geupeuwajéb peurunoe keu aneuëk, ya, sejarah para sahabat, sejarah Khulafaur Rasyidin. Supaya, sabab meunyoe aneuëk miet jih kan lagée deungoe ka meunan jih. Ban tapeugah bak aneuëk miet, Nabi Musa sigoe geutampa ureuëng maté. Nan lagée tapeugah jih. Itanyong Nabi Musa teuga keutat ni. Sigoe geutampa ureuëng maté ju. Ha, ka jipeugah-peugah jih. Ya. Jadi, kagum. Até kagum nyan ingin meniru. Dia peureulée bah peurunoe sejarah. Bah seutôt. Ya, sejarah-sejarah. Bak geutanyoe memang di kitab, nyan na nyang kok peugah, tacok dan kok peugah. Teuka tanyoe teuputa filem nyan hai di, hai, nah. Beu deungoe sejarah. Padahai bahaya ureuëng hana teupeue sejarah. Mampu tak kagum awak-awak nyan, kan? Taidolakan awak nyan. Hana mampu puncak pun tu. Keumangat taidolakan ju ureuëng Islam tu. Tokoh-tokoh Islam. Kureueng-kureueng jih geutanyoe teuk galak geutanyoe lagée tokoh nyan. Karena aneuk miet lantaran geupeuturi jih Teungku Pulan. Ipeugah até rayeuk nyan, ka beuet keunoe jeuet, ilôn han, lôn bak Teungku jih kuat beuet. Pakon ipeugah jih jak beuet bak Teungku jih. Walaupun até rayeuk nyang teungoh na jak beuet, tapi watée beuet jih peugah jak beuet bak Teungku jih, jak beuet bak dayah jih. Karena nyan nyang ideungoe bak mak jih. Nah, karena na mak jih na peugah-peugah keu teungku nyan. Maka jih galak keu teungku nyan, ipeugah até ilôn kuat beuet keudeh, ilôn kuat beuet keudeh. Nah, nyan salah satu bukti. Ka peureulée. Meunyoe geuyue lam kitab, hai daripada taingat-ingat nyan, kon taingat Allah mantong. Daripada tatanyong pane neuwoe, kon gét takheun astaghfirullah mantong. Nah, nyan nyoe jawaban nyang asli. Nyan jawaban bunoe, hana buet jeuet. Nyoe nyang gét buet, taingat Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا